listeners. Welcome to the New Year's Day special on KBS World Radio. I'm today's host, Heather Willoughby, bringing you a lot of great traditional Korean songs to welcome in the year 2021. I'll be back shortly, so please stay tuned. Want to make a peaceful death, of course. People used to buy several Pansori on the night of New Year's Eve. So this is a very brief song from the beginning of the Pansori tale of Chunhyang. And so this is the beginning of a new life, just like this is the beginning of the new year. 그때요 도련님이 광하류 구경 나가셨다가 춘향 추천 모습을 보고 방자 시켜라 하였거다. 방자 분부 듣고 춘향 부르러 건너간다. 맵시 있는 초방자 대도 고운 초방자 얀잎봉지 눌러 쓰고 충충거리고 건너갈제 저약도 폭죽지어 양귀 앉은 적괴거리 특저흐여 전알려보고 서왕모 요지안에 편지 천퉁 종족 같이 이리저리 건너가 춘향 추잔하는 것 바드드드드 달려들여 하나였다.